Bon, là, d'abord, c'est pas une game, ma fille. On est déjà. Yeah. Non, ma fille, ma fille. Sulla noccia mi metta. E io la noccia. E un cazzo stendal, scusa, mask. Ma io amo non, scusa, mask. Se ne curevole, maschi. Yeah, yeah, anche ne co. Cos'è? Ma piaccio smetto la musta dei valghe. Musta, musta, me la mettiamo un po' su. Mä olen sinna. Mä olen sinna lumeen päällä. Mä olen sinna lumeen päällä. Te lähti sinna vai? Joo. Ui, prego, voglio vanosi, signor. E va lenta, zia. E non l'ho neanche. Lena, che vuole, no, bro? Mi dà da lenta, che zia. Ma se mi combo, io lo temo che me ne mangio. Ma lentisin siia full sisse. Mä lentin minkistä moijet, mutta mä lentin sinne minkistä moijet sisse. Killekin oh, mä oon saanut tappaa siellä hoijaa. Oh, kun kiinni telkille ja kun vantaa, mä sain tää, kun mä pistin pöydällä. Mä oon vaan ne vaatin majassa. Ma viskasin pizza maha, aga see kadus sinna taha. What? Ui, pla. Üks on nokkis. Ui, türa, maa. Oi, ma tõhid siin pikaks killi teha ära vanale. Aga ma arvan, kui tuleb. Ma pikaks killi teha. Keegi maad ma. Aga muretsike, tulen peale! Ma olen rakettidega sisse! Ma olen mingi, ma ei tea kui palju vendi siin maha võtnud. Siin on reaalselt nokkis nii palju vendi. Aga muretsike, mul on raketid! Ma olen tõnud maha! Oota, ma käin ära korra! Saab nais kiiremini kohale! Poisid tõrgib mures, tule noh! Valel ajal, valel kohale! Mul on juba 4 killi, palju teil killa on? Mul on 0! Ära ma nüüd, tule siia, tule siia, tule siia! Mulla on 5 tikki ainult. On, mulla on 12.
Ja mul läheb Rachelt vaja, kuna ma fightin ka. Thanks. Rakkum pole vaja. Näe, vaat, mul on see... Mul on see... Tule siia. Kuulge, et friendi mängib vä? Uus rekord. Kuidas sul läinud? Aga kuidas sul läheb? Ma kutsun ühe youtuberi veel. Kes teist rebootib? Oota, siin rebootitakse. Jaa, ma tean! On rebootid teda! Aa. Mina rebootid, sa näed minu nimi! Jaa, ma mõtlesin, et sa ei rebooti, et keegi teine mingi. Tüübi, keegi telki saab leidama. Ei ole. Ei ar. On kellegi mini pitchid on vaja. Kui telgi, kui ma telgi saaks, ma sõmmaks enda mistike selle MP7-i välja. Mitik? Jaa. Oh, anna, mul on nende puu selle pumbaga mega hea. Ei, ma võtsin juba ära. Mul on vaja pumba. Siin on veel üks pump, siin oli. Ja siin on. Oh, thanks. Ei, no ma ei taha seda pumba. Tuolla on rämeä. Ma sain neille, et sain... Palju sul suu pärna? On see hiite vaata, kellega me mängisime vaata, et mäletada. Nii. Matu! Ta nimi on Märk Mainkatti ka. Matu! No. Mida? Ei, mis tulle tookis mu alla, kus ta nimi on? Kelle nimi? Tookis on lõhk praegu. Jõu, storm tuleb, liigume sauni. Ma sauni, ma ei märganud, et sauni. Ma võtan auto, ma võtan auto. Ma olen spidi kindlad. Oh, ootu, tuled auto peale vä? Lähme. Sõida. Ma sain auto. Tegi võtki meid peale! Tule siia! Oh, kes saaks? Kui palju siit siia? Mis? Mul on 15. 50! Ma olen kunnud Driskoni seda setupide 100 suubiline. 100 suubil setupide ja... Ma tahan ka spiderit. Ma tahan spider saada, ma vaatan ka siin on. Siin on. On. Juhku, seda... Vastased tulevad ju. Kus? Siit, paadiga. Ma olen fightin, props. Jes, ma sain tingi, ma teema mitti. Jaa, ma näen paati, ma näen paati. Ma teema mitti, kes teeb keevel ja ma teema mitti, kes on keevel. Uu, elude peal. Kõrvalt. Pegenad. Kus sa näed mistikud? Õu, keegi sai mul selle. Trio, tulge appi.